Oke teman-teman, di sini kita akan bermain mobil-mobilan. Banyak banget ini mobil-mobilannya. Kita main ya. Mobil apa itu, Ta? Itu mobil apa, Ta? Wow, banyak banget mainannya teman-teman. Oh, ini ada mobil pemadam kebakaran. Yang ada yang gede di tanah enggak di. Ini mobil apa ya? Ini namanya mobil apa ya? Mobil towing. Enggak mentah. Ogok. Ada mobil pemadam yang gede. Ini mobil apa ya? Tadi. Oh, mobil apa ya itu ya? Bakalan gede ini. Oh, itu mobil pemadam kebakaran. Samping mobil pemadam kebakaran apa, Tah? Ini. Yang harus kan bisa ada kan ini ada bakalan tembak itu ada solar bis. Oh, ada tolong bis olengnya. Tapi Itu mainan apa, Ta? mobil taju. Oh, multaju. Ambil lagi mainan apa lagi? Ini namanya mobil mobil ini mobil Mobil apa? ini namanya mobil sampah. Oh, ini mobil truk sampah ya? Kan mobil Oh, ini truk sampah, teman-teman. Mana mobil ekskavator ya? ini tuh kan tak mau ini loh. Ekskavator. Ini mobil ekskavator, teman-teman. Enggak apa tenang patah sini. Mana mobil kontainer panjang mana? Ini Oh, diambil, coba mana, lihat. kan tak jalan-jalan. Oh iya. Gede katanya. Apa? Ada Mobil pengangkut hewan mana ya, Tah? ini. Apa ini hewannya nih? Oh, itu mobil pengangkut hewan. Yang bisa oleng ya. Bisa oleng. Bisa oleng. Oh, ini mobil pengangkut hewan, keren banget, teman-teman. Wah, warnanya merah. Itu apa itu? Mobil apa, Tata? Ada bak dulu ya. Bak mobil ini ya. Oh, mau dicari bak mobilnya. Oke. Sakit. Tuh, Tata bisa pasang ya? Apa patang ya? Mobil sampah keren, coba Papa lihat. Ini kan tampaknya. Wow, keren banget. Coba madu sini. Wow, bisa nyengat ya? Mana ini turunin? Diisi apa itu, Pak? Tin. Nah, muat Muat rumput ya? muat rumput lagi. Oh, Hewan pak. Rumputnya dalam pak. Apa? Yang gede. Hai. mobilnya mau muat batu ya? Coba kayak mana muat batunya?